Mi ta sumamente dankbaar tambe na minister Jette kon el a kue esaki tene i a mira esaki komo un prioridat sigur pa yuda nos islanan ku e kosnan ku ta biba den nos komunidat. E parti di maneho di awa ta un parti esensial den esei. Un otro aspekto ta tambe ta e parti di produkshon di koriente. Ta algu ku nos tur ta mira efektonan dor di subida di preis di petroli mundialmente, esaki ta afektá tambe preisnan di koriente riba nos isla. Ku pasonan awor aki ku nos ta bezig ta hasi? Nos a nos por bisa kaba ku tin 10 mion ku a bini di parti di ministerio pa invertí komo supsidio pa asina nos por baha gastunan den invershon ku tin ku tuma pa produkshon di koriente. Nos ke sigui traha riba e aspekto aki pa asina nos por sòru tambe pa posiblemente nos por baha preisnan di koriente tambe pa kada famia den komunidat di Boneiru. Entonces, esei ta e puntonan pa nos ku ta puntonan di prioridat. Nos a tuma e report aki tambe komo un momento sigur pa sinta na mesa ku ministerio, ku otronan tambe den klimaattafel, pa asina nos por bin ku bon maneho, bon pa nos ta bon prepará pa kambionan ku por bini i tambe pa nos sòru pa e prioridatnan di nos komunidat keda atendé kuné. Pa prioridatnan di sòru pa nos por baha preis di koriente, traha mas tantu posibel pa esei tuma lugá i tambe bon preparashon pa parti di maneho di awa den riba nos infrastruktura ta algu ku ta un plan grandi ku mester bin mará huntu kuné i p'esei tambe nos tin mester di yudansa di ekspertonan di Hulanda i esei tambe ta kosnan ku nos ta papiando riba e posibilidatnan ei pa asina nos por atendé ku e problematika ei tambe. Entonces, di nos banda sigur di parti di gobièrnu di Boneiru nos ta sumamente gradesido na sigur Ed Nijpels ku a atendé e rapòrt aki i tambe sigur minister tambe ku nos por tin un rapòrt awor aki ku nos por sinta na mesa pa nos por yega na puntonan di prioridat i tambe sigur na akshonnan konkreto. Esei mi a gosa awe ku den kombersashon ku minister nos a papia pa nos yega na akshonnan konkreto kon pa por yuda famianan. Parti di kambio di klima ta algu ku ta zona hopi leu, grandi, pero nos tin ku hasié konkreto awor aki i sòru pa famianan di bèrdat mira e yudansa den esei. Esei ta lokual ku nos ta bai traha riba dje pa asina nos por ègt di bèrdat hasi un parti bon preparashon i tambe a yuda famianan na Boneiru. Danki. Danki, diputado Thielman. Nos ta bai pasa over mesora pa e parti di pregunta pa prensa. Un petishon tambe pa tene.